Чӑваш Республикинче юхӑннӑ ҫӗрсен лаптӑкӗ 30 000 гектара ҫитнӗ. Вӗсенчен ҫуррине кӑҫал ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. Кӑҫал 4 000 гектара яхӑн ҫӗре ӗҫе кӗртнӗ. Элӗк, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Пӑрачкав, Вӑрмар, Етӗрне, Тӑвай районӗсенче ӗҫ-пуҫ ыттисенчен хӑвӑртрах пырать. Сӑмахран, Вӑрнар районӗнче ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ пине яхӑн гектар ҫӗре кӑҫал ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. Тимӗр утсем кунӗпех уйра тӑрмашаҫҫӗ. Шӑтса тухнӑ йывӑҫ-тӗме кӑклаҫҫӗ, курӑк ҫулаҫҫӗ, уя тасатаҫҫӗ. Тирпейленӗ хирсенче кӗрхи культурӑсем акса хӑварас тӗллевлӗ вӑрнарсем. Районта пӗлтӗр пин ытла гектар ҫӗре ҫӗнӗрен усӑ курма пуҫланӑ. Тата 1800 гектар ӗҫе кӗртмелле. 2021 ҫулта юхӑннӑ ҫӗрсене республикипех пӗтерме палӑртнӑ.